Udeb ka siat sagai. Lam ceuramah lôn seulama nyoe kayém lôn peuingat supaya teuingat droe lôn bék keu gob mantong. Nyang meunan, eh? Saya mengajak kita untuk merenungkan hidup ini. Sebentar saja, Ibu, Bapak. Umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 63 thon peuet uroe. Nyang iya rot na lôn peuingat, tapi supaya ureuëng deungoe beutingat, dewa beutingat. Ha? 63 thon peuet uroe. Ureuëng tanyong uroe nyoe hana panyang-panyang umu nunggu, nyang panyang umu ureuëng jameun. 1000 thon, 800, 700, mau uroe nyoe ureuëng jai that lam nyan keupeue dum umu. Ha, hana cocok lé, meuseu reutak droe, reutak lôn, geubri umu lé Allah Taala 200 thon, hanjeuet ureuëng keupeue. Hanjeuet ureuëng lé. Nyang na kacau awak rumoh mantong. Hai 120 mantong gaki hai tagrak, maka peue ureuëng. Tagrak aki nyoe, meumet-met sagai, payah tulak lé gob baru meugerak. Kan? Taéh keudroe di rumoh. Bu boleh ibi, talakée bu lom. Iék tatu, ijok iék, tapeugah hana peue iék, ari kana iék empat, padahai iék tajép. Na jeuet ureuëng lom, ikheun lé aneuk miet, "Ya Allah, that brat ka beuban watée kupeue ka, ya Allah." Neukirém keudeh Malik Maut, buah na jadwal daerah nyoe lom, nyoe ikheun lé aneuk. Nyan ka tuha tu meunan, hana i rumoh na kadang ka keujadian meunan. Kan tapi beureukat lagée aneuk miet meunoe lôn peugah meunoe nyan jok-jok beuet malam. Takzim keudroe, hana lé jeuet neuraék, iraék lé aneuk boh até. Meunyoe hana peundidikan agama harôh lakukan, Pak. Bék neupeugah-peugah sagai hana jeuet keu buet, peue balée dum, peue dayah dum. Nyan meunan cukôp brok abah ureuëng nyan. Ha, tapi mudah-mudahan droe nyang keunan sinoe hana adak na thon uri. Ha, kan? Bék neukheun-kheun ata nyan, ha. Jadi Bapak Ibu sekalian yang berbahagia. Ban umu deungon luwah. Ot meunyoe uroe nyoe umu nyang potensial 50 miyueb. 50 watée hana daya lé. Meunyoe yah droe jameun yah lôn, nyan 60 watée mantong hebat. Ayah lôn leubeh kureueng rab trok 80 thon meuninggai. Gigoe meusineuk hana reuloh. Ilawan pajoh mi peuneurok mantong. Hana rusak dan hana sakét. Peungeuh geulinyueng. Mata peungeuh, geulinyueng peungeuh. Teutamhôi tiga meuhôi deuh. Uroe nyoe tanyoe bangga tuha leubeh limong goe ureuëng hôi, sigoe deuh peuet goe lewat. Enteuk tabeudôh hana lé meugerak, doh hana lé spontanitas. Sakét ié, macam-macam sakét. Baka meunan. Umu beureukat, oh, beureukat donya hana lé beureukat, beutôi. Makanan hana lé jeulaih, beutôi. Ha? Jameun masa manyak-manyak droe teuingat, ya, gampông-gampông teuingat. Watée ayah droe geujak u blang, putra geumé teungku. Ha? Ayah lôn geujak u blang jameun, geupeugah kueh lé mak lôn. Watée geujak u blang. Peue kueh? Kueh tradisional, kueh biasa, Ibu. Ha? Meunyoe kon timphan, luhok, ungkhui, keu basa idéh pidie nasi, kan? Luhok, mengerti, Bu? Luhok, tahu, Bu, ya? Luhok nyan jih kueh-kueh kon pizza. Uroe nyoe pizza bajée, KFC. Kan? Bèk tetap khieng. Luhok bajée. Bentuk biasa saja. Iyup ateueh sabab hana model. Kon kueh model. Lem bahan pokok jih gampang, ha? Anak-anak juga bisa bikin. Ha? Teupeung, pisang, dua macam saja. Boh sira bacut. Tapi fungsinya itu bagus. Dua macam fungsi. Droe ngon uwa. Dua boh bacut lagèe keunong tapak baru. Poh 12 nunggu mantong gak baju mantong. Yang penting keuneuk peugah inti daripada tanya dan debu hana efek nyang keuneuk peugah. Hana efek negatif. Hana pernah sidroe ureueng tuha geujak u blang mantong sakét badan geupajoh kueh lugok, hana utang peugah. Ureueng nyoe makanan nyang neupajoh le that mengandung makanan nyang hana jeulaih bahkan. Ini kan bukan berita-berita yang apa, rekayasa atau fitnah dan sebagainya. Bak TV kan na deungoe watèe baca bak berita. Trok bak breueh plastik keunan. Kok cukup kurang ajar ureueng dari segi. Hah? Breueh plastik. Awak roti tadi main pajoh ungkot plastik. Lahé aneuk tengok kap plastik aneuk. Ha? Muda peukawen dengan tebe-tebe plastik. Maka penting that tajaga dengan kualitas iman itu harus berfungsi secara benar. Jadi ureueng syik bak meutuah, ayah yang berbahagia, kembali ke Abu Nuh alaihissalam. Kan? Ka sakét teuh. Karena makanan, karena kerja dan sebagainya, ka sakét teuh teungku. Maka neungieng KTP teuh dudoe. Neusuet lé KTP, bèk tuwoe teungoh lahé. Meunyoe tanggai lahé aneuk miet, kon na neupeugah bak bintéh neutuléh tempat dan tanggal lahir, eh? Ha. Droeneuh tuwoe droeneuh, cok KTP neungieng. Ban neungieng KTP, ya Allah. Ka 50 ilôn, meunyoe santeueng umu Nabi berarti jatah 15 thon keu uroe treuk. Bak nyang lahé, tanggai lahé, ya Allah, ilôn ka 60, meunyoe santeueng umu Nabi berarti 3 thon keu uroe treuk. Malam nyoe ka na 63 thon lhèe uroe treuk. Nyang malam nyoe ka na 63 thon lhèe uroe, singoh beungoh peue man. Ma meunyoe singoh beungoh peue man, peue teuma takeureuja malam nyoe. Nyan cuba neupike. Cuba watèe Maghrib keu Meureuge, peue lom tayue kota nyoe, meunasah kota, meunasah kulah batèe, meusaboh nyan ka tajak. Hana meunasah nyang kulah batèe. Batèe peugah kulah na. Nyang kulah batèe golom daun. Dan cukup lagak meunasah buah nyoe meunarék that lôn. Ata teumpat ibadat beunyaman deungoe. Nyoe ureueng-ureueng meukat asai Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adak han tatôb keudè. Mungken payah bak tatôb. Pokok jih ureueng meukat ka jak seumayang. Lagèe di Arab. Di Arab, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nyan hana keudè nyang buka, baik dikeue Masjidil Haram, Masjid Nabawi, muka, belakang, samping, kanan, kiri, nyan hana nyang buka. Nyan cit nyang bak haji-haji sinoe dan bak hajah-hajah. Kadang salah lôn tu. Ha? Lheueh seumayang Maghrib, ibuka lom keudè, lagot lom. Isya, azan lagi, tutup kembali tokonya, Pak. Jih cit itu. Bak tanyoe di Aceh laén lom. Kai kaman, mantong ureueng meusan kupi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Apa kupi tu, Bang? Teungoh Maghrib, grah lagi kebun juga. Hana malèe tanyoe nunggu, hana malèe. Padahai geupeutunyok lé ureueng meukat nyoe, maaf, maaf, Bapak Syara lôn nyang meukat-meukat. Geupeutunyok lé ureueng meukat, kai kaman. Mapeue kamat mapoh bunga ngon lôn, ngon kah na bunga, ngon lôn na bunga. Nyang ka jeuet kupi, peugah keudroe, jeuet keudroe. Coba tabiasakanlah. Wah, hana trép maté nyoe. Pulang uroe nyoe keu lôn peugah meunan, sakét-sakét, dia sakét. Tapi pakon tanyoe boh? Bagah keudéh bak warong kupi. Warong kupi ureueng nyan jeuet teumpat nyang luar biasa, teumpat transit luar biasa di Aceh. Baroesa tuléh Aceh, negeri seribu warung kopi. Seratus pun seribu, kan seribu tu. Salah tuléh. Oh, seribu di gampông lôn mantong 12 boh. Di gampông, bukan pemukiman, bukan kecamatan. Di gampông 12 boh. Di gampông droe nam dum nan lah. Tinggai nam soe jieb dong le buet ke SMS le ureueng kat ngon ureueng kat. Na ureueng na, hana, hana jak keunoe jieb inoe, enteuk jak keunan jieb inoe. Kan han jeuet jak duek bak keudè kupi, bèk salah-salah, enteuk kan ka salah lom ngon deungoe lé ureueng meukat. Di ureueng meukat kan meukat sakét je kan. Maksud tanyoe nyang duek. Sekedar jak duek lam keudè kupi, jeuet kupi beudoh ya Allah. Di ureueng meukat pih kan galak that, ié tiang ti beulah. Limong jeuem taduek lam keudè gob. Peue nyang limong macam tajép ié. Tok saboh glah nyan hana tamah-tamah. Ha? Meunyoe na bola, deuh tamah lah sikhan glah deuh, sabab ngon sikhan jeuet saboh glah. 5 rupiah dari Maghrib, trok teuboh bak keudè gob. Bayeue-bayeue lumpur seupôt. Nyang roh meutuléh lah, bukan bayeue kotak. Hana galak cit. Di awaknyan keu breh buleue lagoe cit, ban kan wéh rot ka tamong laén, meugantoe-gantoe lah ureueng. Meunyoe tanyoe sat-sat sampai pane na meukeudè jih ureueng seupôt. Kon hana jak duek bak keudè kupi, bèk salah-salah deungoe. Nyang keuh deungoe dakwah bah habéh. Idong pi ureueng duek bak keudè kupi cit. Tapi seukeudar lah, bèk sampai maté na. Bèk sampai teumeuen teukak teungku kan hana lé, han jeuet lé tatulak aneuk teukak, ka leumoh, rot lé leumoh, rot noe leumoh. Ka lagèe tinju hana juri. Hana teupeue peublah lé na. Hai guda ka teupat ija. Hana meujan, hana meujan, hana meujan, deuh beungèh guda, deuh trok meuluai. Beu tiep-tiep malam nyoe tawoe poh 3 malam teungku ka u rumoh. Barang gapoh rumoh, peue rumoh ureueng deungoe, peue rumoh ureueng peugah. Beureugai ureueng inong. Payah tamita ureueng inong nyang até batèe. Beu tiep-tiep malam poh 3, singoh 3, paleng awai poh 2. Assalamualaikum. Ka pintu. Ban ma ureueng inong kon golom hai deungon, dah barang soe dah kena perasaan dah deungon. Pane na lah spontan aju. Halo, Betrip. Peue meugreb-greb? Peue meugreb, ka poh 3. Itanyoe golom tamulai, maka jih tapeugah meugreb. Di ureueng inong tu mumang-mumang, tu mumang-mumang bak geubeudôh. Buka pintu. Masuk, Bos. Roh dayang bak, kau kiban dayang peue-peue, patong inong dayang. Karena suaminya sendiri, makanya ditanya. Dan itu wajar, ha? Sigoe, dua goe, lhèe goe, roh dayang. Cut bang, goe, libong dayang. Pane cut bang, woe, teulat that. Cut bang, keu dikeunoe bang. Ah, lôn keudè deh, lagèe biasa. Mampu, mampu buet keudè sabé. Ha, duek-duek ngon awak nyan ma uroe raya gata, dek ramé ureueng awak dari rantau lah. Silaturahmi ka panyang-panyang cerita, cerita, cerita jameun. Oke lah, dapat dimengerti. Ma malam teungoh. Malam teungoh geusat lom, tanyong lom. Peunan woe ya, ai neukalon nan kalon-kalon jeuem. Peue jeuem droe na trem dah. Nyoe jeuem di rumoh ban ngato trem. Nah, boh lhèe kureueng 15, bang. Ka tiep-tiep malam ngon galak ngon thon dong. Nah, nan maka jan ngon tuboh. Pakriban ka tuboh ngon ureueng jih sehat walafiat. Ureueng nyoe kadang-kadang kita blender sol. Punya apa-apa droe tiep malam jubah tuah. Ka laén lom masalah. Alah, ilôn jih han deungon deh, ada ka kau teupeu han deungon. Beuraya deh, ka dua goe dayang. Meulan teungoh lagèe sat lom. Ata-ata sat teujadi, kheun lé ureueng inong. Bang. Ada meureuh lagèe nyan neujak u dayah di malam, neujak u balè. Ya, duek niri malik. 9 thon ka dia dua kali kupi. Meunyoe 9 thon bak dayah neujak. Meunyoe meuninggai Walid, langsung droe jih Walid. Tapi nyoe ya. Ya kan? Nyang keujeuet geutanyoe agam, Pak, maaf ya untuk semuanya. Kita jangan egois. Nyan beutôi dan galak ureueng inong, karena memang itu benar, apa salahnya kita dengar? Memang nyan beutôi dan galak ureueng inong, nyan beutôi tadeungoe, deungoe bak ego tanyoe ureueng agam. Meunyoe ka 9 thon ka ada duek keudè kupi tiep-tiep malam, na poh 5 teungoh, poh 4 woe. Na jeuet peugah kupi kan? Nyan pih that jeuet. Jadi sekali lagi, kon hana jeuet jak duek keudè kupi syedara bang dua. Maksudnya, neucikaji. Lam simalam 5 jeuem, tersita watèe percuma tanyoe na. Neukumpulkan satu hari berapa jam? 24 jam, 5 jeuem ka keunan. Sibuleuen padum jeuem ka tersita keunan. Sithon padum jeuem ka tersita keunan. Seulama 9 thon ka neuduek keudè kupi, neusikali deb na watèe nyang ka habéh teusita percuma sigoe bagian, andai saja tagunakan untuk tatamah ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah teumasok ureueng na pakai ubak Allah dan juga. Maté droen malam nyoe, maté lôn, rumoh tinggai, moto tinggai, ureueng inong tinggai. Ureueng inong gob po, moto gob ék, rumoh gob duek, keudè meukat lé gob. Hai, inong teuh kai pakai lé gob, laén hana payah peugah. Inong droen meunyoe maté droen dimeugawe laén, hana pernah rab. Inong ureueng peugah meunan jih. Peue jak preh mah. Dalam tiba agama jih, yang penting kan secara agama boleh. Dan secara agama kan boleh. Asai secara hukum selesai, ndak ada masalah, cocok nomor angkat barang. Ya kan? Hai ka, uroe nyoe, uroe droen, ureueng tuha pih na ureueng gawe. Daripada hana idroe taju, taju ju keunan. Hah? Maté droeneuh, inong droeneuh nyang cantik rupa, nyang meukawen lé gob ba. Masa idah maksud selesai meukawen. Ya hanjeuet meukawen peurumoh Nabi. Meupeurumoh droeneuh ngon peurumoh lôn, pane nyang peurumoh Nabi? Peurumoh Nabi hanjeuet ketika Muhammad itu wafat, tidak ada satu pun istri beliau yang boleh menikah lagi. Nyang meunan penghormatan Islam terhadap rumah tangga Rasulullah. Maka hana mantan Islam mantan di peurumoh Nabi hana. Karena hana jeuet meukawen lé. Meunyoe peurumoh droe meukawen laén, peurumoh lôn meukawen laén, droeneuh sidroe teuka keudeh. Yang paling setia cuman amal, lam ie nyan diploh amal meutuah. Maka carilah dia dan temani dia. Bujeuet keu teman geutanyoe, karena dia akan setia kepada bapak dan ibu sekalian sampai ibu meninggal dunia. Laén hana meukawen. Ha? Peue inong droe, peue inong lôn. Daleh meunyoe inong jahat, sakét di kayém bayi. Ya. Hai ureueng agam nan cit, barô sakét ureueng inong kayém bayi ureueng agam. Di ureueng agam pih kon kapah raya. Meukeue-keue ngon inong ibeungoh. Ureueng jih watèe gasien nyoe ngon jih hai, watèe mandeng éh Honda 70. Na tinggai Honda 70? Honda 70 buah tinggai. Mantong Honda 70 Super Jong. Beungoh nyang ta ureueng phon ngon ureueng inong. Atau nyang muka ulèe, atau jak peukan lah. Teungoh-teungoh ta éh Honda krek, kruk lé rente. Krek, rente tuah. Meungoh keu lé ureueng inong, "Bèk cuba kuto jaroe droen, bak lôn peuék mantong rante." Ipeuék lé inong rante meutuah nyan, ka ék rante. Pokok jih sikon seutia inong meutuah. Uroe nyoe ka na pèng ka kaya. Bloe moto saboh, kaca itam, hantu lam moto. Keu lé inong meutuah jih. Inong meutuah jih, "Bang, kujak lôn uroe nyoe." "Bèk takajak, lôn sibuk bisnis, ureueng agam jih teutap-teutap na raseuki." Inong jih ka geude babak mak bom gabah di rumoh. La ilaha illallah. Le cit ureueng agam nyan. Ya, debek neupeugah deungoe kamoe inong saja, ureueng agam nan takat sagai, mandum tatekan. Di ureueng peugah haba meujanjang kon gob dan keunong, drok-drok keunong. Nan dakwah nyan kon lurus jih, ureueng-ureueng peugah kadang keunong di dalam. Nyang meunan ibu, ha? Ka meuninggai, ka sakét droe. Peue lam sakét uroe nyoe, na lam sakét uroe nyoe. Aneuk miet muda 35 thon umu ka stroke. Na yah droeneuh jameun nyoe ma. Na yah droeneuh jameun stroke, yah lôn. Meunyoe ureueng-ureueng minet laôt deh toe gampông lôn di Pasir Awak. Ha? Nyan cit dum maséh meureubahagia geujak u laôt, badan-badan geudah, hantom taeu sakét. Hana sakét tu. Mungken kareuna ureueng gasien nan jih geupeusai sakét lé Allah, bèk sakét hana pèh. Uroe nyoe 35 thon tanyoe mu ka stroke. Abah hana jeulaih lé, abah hana jeulaih lé, abah inong mengeng lé droeneuh. Nyang kupingat. Nyoe ka ba fitnah, kupingat, berhati-hatilah. Peulom mandai bèe mandai dokto, dikheun lé dokto, "Bu, kalau udah stroke kayak gini, udah nggak potensial lagi lah." Nyang ka meulhèe teumeuléh inong. Teumeuléh lam utak, siuroe, dua uroe, sibuleuen, dua buleuen, lhèe buleuen ka glak timang. Suara na jeulaih, dan hai ureueng inong, "Dek, paga, dek." Ya, ka glak. Nyang ka lagèe nyan, meumutuah lôn mengeng lé. Hai, kon mandum, sidroe dua. Lhèe peuet lagèe bab nol limong nam tujoh lapan. Nyoe pat lôn, lôn duek bak teras, sibuk mantong. Ho karu that. Keububu. Hai, jeuet pajoh bu siat, ureueng ka stroke peugah lé dokto, nyan bu nyan le that kalori, deuek meutamah stroke jih. Bah hana kabi bu lôn deuk. Bah beudeuk biôh sagai, hai saba. Bah beudeuk biôh. Kabi bu meunyoe han maté lôn. Ureueng inong ya duek meugleh imoe, ya Allah, mampu lom na SMS, SMS salah alamat ngon tiga go. Baik keudroe lé neumé muda kak nyan ureueng mantap that lagak momen, tapi lakoe geuh hana calé. Nyang ka keuseumpatan bagi neumé nyang bawa. Harta na, rumoh ka lagak. Nyang keupeugah ju rumoh lagak droen, kon droen duek, nan soe duek. Linto barô inong droen nyang goi laén, nan tamalak dah. Meulimong ribèe hana rupèe kaya tutong teuk rumoh droen. Nah, jadi, kalau anda bikin rumah hari ini di sini, memang nggak ada larangan dalam agama. Nyang lôn peugah, dai lôn pih na lôn peugah rumoh. Kiban beda peugah rumoh na namiet, pacit di meusilai nyang dai malam, baik lego. Ya wajarlah, boleh, silakan. Karena anda banyak duit, mungkin rumahnya agak mewah, agak bagus. Ya boleh. Tetapi bèk tuwoe bak rumoh masa depan. Ye, rumoh masa depan. Kon nyan, nyan rumoh gob tu. Peugah laju. Uroe nyoe até meubagi dia rumoh selesai, habéh péng 6 miliar. Meunurot péng lah, meunurot uroe nyoe. 6 miliar habéh péng. Uroe nyoe terima kunci bak tukang. Enteuk malam maté. Keupeue rumoh? Ha? Keupeue rumoh? Inong dah nyan je baru sagoe ngon SMS dia kok. Mo lah ureueng inong ureueng nyang ka maté droe meunan mo. Imoe siat. Mo ureueng inong pih jeuet bagi-bagi. Na nyang mo lillahi ta'ala ikhlas. Nyan na, bèk-bèk beungèh ibu-ibu deuek. Na nyang ikhlas beutôi-beutôi keu mo. Itu ada. Nyang keudua, na nyang mo sayang keu lakoe. Kiban sayang keu lakoe? Karena geuturi that lakoe hantom ibadat masa udép. Ya Allah, kiban teungoh gayang mulai di alam barzakh hantom ibadat. Sampai ka lheueh uroe-uroe mantong klik. Itu nyang lé aneuk, "Mak, kok neumo sabe?" Kiban hong kumo aneuk lôn sayang that keu abu keuh. Mai lôn keu abu keuh, lôn lakoe nyang keuh aneuk dua nyang teupeu rahsia geuh nyan lôn keuh ka. Mampu rahsia mak aju peugah bak kah, lôn aneuk geuh nyan neupeugah aju bak lôn, peugah bak gob. Lôn sayang that, khawatir that keu ayah kah. Ayah kah hantom seumayang. Mak puasa mak nyan pih hantom. Mam uroe nyan na gob beudôh sawo, meunyoe beudôh sawo peugah keu nyan. Enti buka pih awai keu nyan, poh 10 uroe, poh 11 na geuteupeue kah, kompor ka lam kama. Nyang keujeuet nyang kumo, ya, udah geubutrom lé malaikat nang dua, nyang keumo, nyan pih na ureueng. Nyang keulhèe na si nyang mo karena dia sedih dan takut pada diri sendiri, ibunya. Ya, keudroe. Pakon keumo? Ya Allah, andai kata maté ureueng nyoe keu lôn, tapi lôn, saya akan mengalami hal yang sama dengan suami saya. Karena ilôn pih hana paih ibadat. Itu juga ada wanita yang demikian. Ata nyang beutôi-beutôi mandum neupeugah, neukaji ya bano. Kaum muslimin dan muslimat berbahagia, na cit ureueng inong geumo deungoe, geupura mo, geupeuleumah bak ureueng gampông bèk hana diseudia. Tapi hatinya mengatakan, "Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah, ka neucok peunyakét, teulat na neucok." Peue sabab? Mungkin karena ata nyang agam mungkin gasa that. Bacut-bacut ka tatahadi ureueng inong, tapoh ureueng inong, takheun bangai keu inong. Nyan pih cukôp le ka ureueng agam na. Awak bak kah mé kalon lé beuh ka kheun, "Kah cit bodoh, bangai kah, teulat meugoe ngon kah." Nyan ureueng agam aja pakai. Ha? Hana teuingat masa-masa susah ngon jih. Awak watèe ka seunang droe, talé teuingat keu inong meutuwah nyan. Kah cit bangai, keu teulat meugoe ngon kah bak jih. Seudeh that ureueng inong tu, sakét that. Ureueng inong na cit jaga, Pak. Bèk meujanja droeneuh keu ureueng agam nyoe, "Seulama kumeukawen droeneuh, hantom na kurasa mangat sigoe." Cukup teupèh ureueng agam. Lagèe teupeusunat sigoe teuk ureueng agam. Teupèh that ureueng agam. Meumek-mek abah ureueng agam deungon geuduek tinggai, "Uma meunai keuh na." Baroe saken meu-ôk nyan teuh teugok teuleumah meukawen ngon lôn ka cadang tapi hana tinggai. Nyan baroe sa igoe-igoe kuat bonding. Tan tinggai uroe jih kiban igoe, uroe nyoe kiban gata ka tuwoe keu lôn, that sakét ureueng agam. Pulai keu neugalai gob, namanya baroe sa, baroe 2 thon baroe meukawen. Kiban ka rumoh beu raya peugah. Nyan na cit ureueng inong na. TV beu raya bloe, ubé kama TV. Ita nyang ka 14 thon lam geuh, 14 inci TV. Sithon siinci bloe TV. Leupah sakét ureueng agam. Sakét that jih. Nyan guru ureueng inong model lagèe nyan teungku nyang keunong-keunong reudom lah di beungoh. Di beungoh ka reudom, tampo lé ureueng agam. Ya? Ka meuninggai geutanyoe agam nyoe, imoe ureueng inong. Ka na peuman meunasah. Geujak piléh ban tuboh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah hamba Allah Pak Pulan bin Teungku Mulen Namuah Teungku Entika Iga Gede. Telah yang cina mati. Amanah Pak Geuchik, ureueng nyoe han geubijak u glé, han geubijak u lampôh, han geubijak u keubon, han geubijak u blang, han geubijak u neuheun, han geubijak u laôt, han geubijak u pantoe, han geubijak u peukan. Meumandum sapat bak rumoh duka untuk menunaikan fardu kifayah. Demikian pengumuman. Wassalamualaikum. Dimoe ureueng inong. Ya Allah. Lakoe lôn 38 thon barô, ya Allah, ka neucok. Padahai tuha ayah geuh nyan na bukan na neucok. Gaya ayah geuh nyan 85. Abua jih bak 87, bukan na neucok, ya Allah. Mungkin malaikat droeneuh, ya Allah, salah cok, mohon tinjau kembali. Hana tinjau-tinjau lé teuh. Hana tom salah keureuja malaikat teungku beuh. Laén kali dipeugah hana keupeuntengan geuh lawan Allah. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hana peureunah meusigoe malaikat meuteugeugut, nyoe kajak u Bireuen, kajak u Sigli, atawa kajak keudéh u donya, ka trok u donya, nyoe kacok si pulan. Hah? Hana peureunah bak alasan, "Ya Allah, hana tajak lawét nyoe keunan." Bahkan, nyoe teungoh maté lampu daerah nyoe. Nyoe teungoh maté ujeuen, ya Allah. Ndak pernah alasan sedikit pun. Watèe geungieng nyoe mantong muda, umpamanya aneuk miet belasan tahun masih umur. Nyang iniring aneuk miet nyan ureueng tuha-tuha dum. Nyang geuyue cok toh, nyang manyak nyan, nyang manyak nyan geuyue cok. Hana manyak-nyak malaikat. Hana geupeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe manyak that mantong nyoe. Nyang dua-dua nyoe pun ramah sigoe ju keudéh daripada apa yang kita, hana toh." Nyang tanyoe mana deungon tanyoe manusia? Tanyoe manusia. Asai ka ibi di lagok, tamuroe raya ju ada kau. Bijang Honda sabe siat. Dua uroe ada po. Beulimeng dua boh beuh, sikhan bak beh. Tamuroe raya ada kau. Nyang geutanyoe manusia deungon, tapi malaikat tidak. Kalau lôn peugah bunoe, karena malaikat tidak punya kepentingan apapun untuk melawan Allah Subhanahu wa Taala.